Hello, my people. Na we the Nation Voice, and I wan use this moment to really welcome all of una to our news table today. In case you just dey join us for the first time, abi na the first time wey you dey watch us for this channel be this, I say you are welcome o. Abeg, do me a favor. You see that red subscribe button, press am. And the small bell wey dey near am, press am as well, so that anytime wey we take upload new video again, you go be the first person to watch. And I pray the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey you put your hand to do. In Jesus' name, amen. And without we no waste any of your time again, make we go straight to the news wey we get today. All right, my people, make we touch am small small. From among the plenty news wey e be say we get for our table today, to start with, if Fulani goes on strike for 1 week, Nigerians go know their worth. This one na the word wey Hajja Mahmood, wey e be the women leader for Miyetti Allah Haure, talk. This one na the word wey e be say e reach our table on Monday, January 20, 2020. The national women leader of Miyetti Allah Kautal Hore, wey dem still dey call a Fulani Social Cultural Association, wey im name na Hajja Bahija Mahmood, im talk say Nigeria go know the importance of Fulani if dem go on strike for 1 week. And again, she talk say Fulani people say dem dey contribute a lot to Nigeria economy, but in return, dem no dey benefit anything. This one na the word wey e be say she talk for an interview with the Nigerian Tribune. And for the matter so, dem come still ask am what and what be the things wey e be say she know say Fulanis dem dey contribute for the economy for the country Nigeria. And she come talk say Fulanis say dem dey contribute a lot to the economic of Nigeria, as she don already talk before. Say dem provide the country with over 100% of meat requirement. For instance, the cattle provide beef, dey rear chickens, guinea fowl, goat and sheep too. And she no still stop there. She come talk say dem contribute to the dairy milk production and supply of heat and skin of the country. Wey e be say e contributes to the GDP of the economy. E come still talk say the affordable meat and eggs wey e be say Nigerians dey consume, say na the result for the activity of the Fulanis. And she come still further explain again say during festivities of Muslims and Christians, say everything wey e dey between cattle, sheep and goat, say na something wey e be say most people dey use in a large number. Say these things na something wey e be say the Fulanis say dem dey produce and dem dey provide as a services to the nation. Say all these things dey enhance the nutritional value of the country and provide protein in form of eggs, meat and dairy. And she still continue. She talk say Fulani people say dem no dey benefit anything from the government of the country. Why? Because of say most times say dem dey dey on the move. Say Fulani people say dem no dey benefit from the provision of the basic amenities wey e be say we dey talk about so, like school, like hospital, or like good roads. And she still come further stress the matter. Say these people so wey e be Fulani, say e dey very hard for them to know the importance of infrastructure like electricity, tap or borehole water and bridges. And she still come further talk say no one dey think about them and their welfare and even the one of their cattle, despite the huge direct and indirect contribution wey dem dey make towards the employment creation drive for the government. Groups like butchers, traders in cattle and other animals, traders in heat and skin, makers of leather bags and shoes, yogurt producing companies, all this one depend on animal wey e be say Fulanis na dem dey produce am. And wetin the Fulani needs na the kind of public-private partnership arrangement with the government to boost the production of the animal and their products. And to conclude this whole matter, she come talk say, for example, say Fulani decide say dem no go bring their livestock to the market for 1 week, say Nigerians dem go know how to appreciate the contribution wey e be say this Fulani dem dey contribute to the economic and the well-being of Nigerians. All right, my people, na the news wey e be say we receive from the women leader of Miyetti Allah Hure, na im be this one. So this one no shock me. Wetin she dey analyze so, e no shock me because we already know say na cattle and cow na im these people believe, put their strength for, na im make dem dey misbehave. And this woman wey dey talk so, you know the reason why be say her matter and word no shock me, because person wey e be say dem feed with direct milk, wey e be say dem no dilute, how you wan make she come take dey think? She must still think like cow. Na so the matter reach. You no fit come tell me now say you come dey rate the value of a nation with the hard skin of a cow. Say you dey rate the value of a nation, a nation, a nation. Make that word sound, a nation. Dey rate am with hard skin of cow, egg, milk. Na you dey rate nation with. You see the rates of this woman thinking, the mentality with equivalent with the raw milk wey be say dem take train am. This woman, she no suck breast. No, she no suck breast, because person wey mother breastfeed, when e brain mature, e no fit stand up like this, come out for public, come dey think backward thinking. And again, because of say Fulanis say dem dey give egg and cow to Nigeria during Christmas or Muslim celebration, say na because of that one, that is why una license gun give dem, say make dem destroy life dey go, make dem dey destroy property dey go, make dem dey destroy farm dey go, make dem become rapists for country. Na because of that one, because dem dey give milk to Nigeria. Oh, if dem give milk to, make dem come, na dead body na dem want dey give milk to. The people wey dem don kill, na dem want dey give milk to, or the skin to, or shoe to. Say dem dey contribute to the economic drive of the nation. Na the people wey dem don kill now, na dem wan employ as shoemaker. Oh, this woman, just imagine the kind of person wey una still put as a leader. People like Miyetti, whether na your wife be this one, na your partner be this one. See how una just be. See how una just come dey disgrace una sef nationally. See, you see the problem. We no, as in, we no dey near the kind of comparison. We no dey near. That is the reason why we dey talk say make una stay una own. This una mentality, e just good for una o. E good for una, but e no good for us. We, wey e be say we be South East, South South, Middle Belt, e no good for us. Because we don mature for brain pass this one. Because na mother breastfeed us, our brain mature. You understand? Our brain e mature well. Una own, I know e mature for una like that. And because una na direct cow, na una dey drink milk cow. So na as e take see mature for una, na e just be that one. So we no dey follow una dey argue am. Make una dey una own, make una settle down like that. Make una dey feed una on una cow skin and a cow milk and a egg. No problem. If that one na im be una problem, we no wan die because of cow and we no wan die because of egg. No. If we no come see egg eat, we no come see cow eat, say na that one come dey make us come dey cry, come dey meet una now, then make una do anything wey una like. And so the problem now be say, na we need una now, abi na una need us? If na we need una, so una no fit for no dey decide say we no go go. Say Biafra no go go. Say Oduduwa no go go. No. The truth of the matter now be say na una need us. That is the reason why una say for us to go, say head go comot for head. Yes. Why you come dey talk say na say if, for instance, say una no come out, come to market for 1 week, say we go know una value? We no wan know una value. Make una dey, make we dey. Just decide say make we for know una value now. Say everybody do on im own. Make we try like, we no fit try like that. Make we try like that. Miyetti Allah, Ore, Kehuta, or wetin una your name be. The women leader, cow leader, say leave us, make we try am like that. No be say make one way make una no come market. No, this one no be issue of market. We don go beyond the issue of market. This time around now, make we set boundary, make we see for 1 year, 2 year. If we come dey cry now, if una no come consider us, that one na another different way. So if we come dey cry now say, abeg, make una consider, una come say we no fit talk am say una no go survive. Make we still try am like that. Nonsense. Even the cow, when she even dey talk sef, the cow no be say dem dey train am, dey carry am, dey come dey share am, dey go for street to street or for community to community. Na buy, na we still dey buy. Na buy, na we still dey buy, na we dey buy am. When you hear say this woman open that smelly mouth, dey talk say e dey like say dem dey rear the cow, come dey share am, dey go street to street for free. You no know how much. You no know. Na this even this issue of cow, na dem dey tell us say dem dey put a price for fuel. Say because of say the money wey dem take ship cow come for north. Na this one dey even dey make our fuel dey cost. Eh? E dey among of the issue of fuel inflation for our country. Na this very issue of cow and egg so, when she open her smelly mouth so dey talk say cow, the egg, this one we know their value. Una dey share am for us for free. Something wey we go still buy for una. Una go still come kill our people put. Una go still come destroy our farm put. Wetin be una problem? Una illiteracy just come wide reach like that. You know, in conclusion, you know wetin dey make me dey happy no pass be say this una poto brain, the world dey see una. Na una sef, na una dey disgrace. Una go continue to dey disgrace una sef dey go like that. The world dey rate una with cow because this one na cow thinking, cow mentality. Make una dey carry dey go. At the end, we will know who be who. All right, my people, I will leave una now. Make una still share una opinion with me because if I say make I continue to dey talk to this woman from now till tomorrow, me I no go stop. I will leave una now because of una data, una time. Make una still share una opinion with us for the comment section. And I wan appreciate every well-meaning Nigerian wey e be say e understand this struggle. Make una no worry, una voice e no dey hidden. Yes, una struggle for this very issue, for all these things. So make una no think say na in vain. E no dey in vain. So nothing wey e go up wey no dey come down. When day dey dark, still believe say a moment still dey come when day go still break. Na so e go be. Nothing wey go up wey no dey come down. Make dem dey do gri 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 gri. Everything go must come to an end. Everything will come to an end. The Bible say, in everything there is an end. So na so e be. And make una no worry. Na just a matter of time. Make dem dey expose their self, dey go, dey go, dey go, dey go. Na small thing when dem no even expect say e go reach something, na e go make am kpeke. Everything don end up. Na so e go be. Thank you very much. God will bless you. Abeg, make una no forget to help us to share this message to every of our brothers and sisters all over the world, so that they themselves will still know the potopoto wey this woman still come carry come outside, come take disgrace herself by herself for this very place. God will bless you as you do so in Jesus' name. Amen. Una comment too, abeg, make una no forget. Leave una feelings for us for the comment section. As you do so, God will continue to strengthen you in Jesus' name. This struggle na for all of us. Do the one wey you fit still do. Make I do the one wey I fit still do. Collectively, we will make the dream come true. Thank you very much. And until I see you again when I see you, remember say we love you all. Bye bye.